face vestibulaire, bien sûr, la partie coronaire et la racine qui est un peu distallée. On va tracer de préférence la face linguale, puisque lors du grossissage, on doit, par exemple, si je veux dégrossir la face vestibulaire, je dois respecter les mesures de la face linguale pour ne pas dépasser ou bien couper une partie de la face linguale. Ce qui fait qu'on a tracé les deux faces en même temps pour bien respecter les mesures des deux diamètres. Donc, la partie de dégrossissage, ce qu'on va faire, c'est qu'on va commencer à partir de la partie du collet. Ici, si vous imaginez, ici on a un petit triangle, c'est comme un petit triangle ici, au niveau du collet. Donc, on va dégrossir de cette façon-là. Voilà, le contact c'est toujours ici. Et voilà notre triangle. Ça concernant la face distale. Pour la face distale, on a déjà déterminé le point du collet entre la racine et la face vestibulaire, plus le point de contact entre la racine et la face linguale, c'est-à-dire le collet. Déjà, on a déterminé le contact du collet. Par la suite, on va passer, premièrement, on va éliminer cette partie-là de la racine. Si on veut passer directement à partir de ce triangle vers la face proximale ou bien la face distale de la couronne, on ne va pas avoir suffisamment d'espace, on ne va pas avoir certaines libertés pour faire bouger notre instrument, ce qui fait de préférence, il faut éliminer la partie de la racine, cette partie-là. Pour que vous puissiez avoir suffisamment d'espace ici pour bien tracer la partie proximale. Donc, ce qu'on fait ici, c'est premièrement, on fait attention à notre point de contact qui, au niveau distal, on a dit que c'est le 1/5 ici. On fait attention au point de contact et on élimine les autres parties. Donc, je vais utiliser le couteau acier. C'est de cette façon-là, on prend notre couteau acier comme un stylo, voilà, ou bien de cette façon-là, comme la pièce à main. C'est exactement la même chose selon chaque personne. Donc, de cette façon-là, on essaie d'éliminer la partie proximale entre le point de contact et le collet, puisque le point de contact c'est le plus important, on ne le touche pas, et on élimine la partie cervicale et par la suite la partie occlusale. La partie occlusale, il faut faire attention, on a dit que cet angle-là, qui est bien sûr distal, il est plus effacé ou bien plus marqué par rapport à l'angle médial. Donc voilà l'angle, on va éliminer toute cette partie-là, comme ça. Voilà l'angle. Donc vous voyez maintenant, on a déjà créé un contour qui est bien marqué et un point bien sûr qui est saillant au niveau du contour distal. Le point saillant, le plus saillant, c'est bien sûr le 1/5. La même chose on va faire de côté, mais un petit récapitulatif, c'est premièrement يعني قسمنا لو بلوك دو سافون، ما خديناش لو بلوك دو سافون كامل وخدمنا عليه، قسمناه يعني خدينا غير اون بتيت بارتي ديال لو سافون، قلنا تراسينا من هنا وحيدنا هاد لا بارتي هادي، اي ابخي ما حيدنا ديليمينيتي لو ديامتر ميزيو ديستال، جينا درنا لورينتاسيون اللي قلنا اهم حاجه خاصكم ديروها فاس فيستيبولار ميزيال ديستال ايتترا باش ديتيرمينيو بيان سور لا 11 راه محطوطه بحال هكا، ماشي محطوطه بحال هكا باش ما تخربوش، لا 11 كتحط بحال هكا في الاخر بحال هكا، خصنيش نبين.
l'orientation, le traçage de la face vestibulaire en respectant bien sûr le diamètre mésio-distal, les points. On a le diamètre mésio-distal déjà déterminé, 26 de chaque côté, il y a 30. Ou les points de contact, le 1/6 occlusal au niveau mésial, plus le contact entre la racine et la couronne, c'est-à-dire le collet, on a dit que le 1/3, le contact est au niveau de 1/3. Par la suite, on a le 1/5 occlusal distal et on a le 1/4. Et la racine, bien sûr, كتكون شوية distale. هادشي اللي درنا قلنا الا درتي لو dégrossissage la face vestibulaire ou la tracer la face linguale, tu risques d'avoir coupé la face linguale de préférence. Donc de préférence, faut ici, après le traçage de la face vestibulaire, faut tracer aussi la face linguale pour contrôler votre dégrossissage. C'est exactement la même chose qu'on a fait ici. Donc on a dégrossi la partie du collet, on a un petit triangle بحال هكا ودرنا هاد لا كوب هادي. ابخي حيدنا هنايا يعني لو دوغروسيساج فاش كنديغروسي كنرد البال حتى انا كنشوف دو تيل فاسون اسكو جو ديباس با هاد لا فاس لانغوال يعني كنكونترولي الديغروسيساج ديالو. دابا غندوزو لا بارتي بروكسيمال ou bien la face mésiale. La face mésiale, on va la tracer premièrement, on va essayer de la tracer d'un seul côté et l'autre côté غادي نديغروسيوها كامل بلا ما نتراسيو la moitié ونتراسيو la face voilà la face linguale la face vestibulaire من بعد نقطع من هنا ومن هنا غياخذ ليا الوقت سكيفي ندير غير اون سول بارتي. باغ اكزومبل غنتراسي لو ديامتر ديالي اللي هو 21 vestibulaire lingual d'une seule partie وغنكوبي la partie donc après la face vestibulaire le dégrossissage de la face linguale, on va passer au dégrossissage de la face mésiale sans tracer. Avant de tracer la face mésiale, on va essayer de faire la même chose que le côté lingual. Donc le même triangle. aucun de la racine dans la partie radiculaire كنحيدوها حتى هي الراسين نورمالمون شويه ديستالي ولكن سي با غراف لا راسين ما كنخدموش عليها غير لا كورون هي لا بلوز امبورطون. Bien sûr, le bombé, dans le 1/5, le 1/6 plutôt. De la même façon, la partie cervicale, le point de contact et l'angle. L'angle, moi, marqué par rapport à celui en distal, هكا ولا كديروا بحال هكا نفس الحاجه pour arrondir هذا لو كونتور هذا اللي هو ميزيال. من بعد في لو تراساج ديال لي فاس بروكسيمال que ça soit ميزيال ou bien distal الى لاحظتوا هنايا في الميزور ديال لو diamètre vestibulaire lingual عندنا بريسك 26 والله الا درتو بحال هكا باش تبان لكم بريسك 26. دونك سي با لا بين اننا نمشيو نطراسيو لا مواتيي ونقطعو غادي ندوزو ديريكت باسكو لو diamètre ديجا فيه 21 دونك غادي نحيدو 5 بحال شط لينا 5 غنحاولو نديغروسيوها زعما اون في ريا ميزور فاش خدامين نحاولو نديغروسيوها حتى نقصوها حتى نوصلو ل 21. Donc, rendez-vous directement dans la face mésiale, bien sûr. La chose la plus importante, c'est bien sûr le bord libre.
25, donc un 0, 2,5. La même chose هنايا 2,5. donc هذا هو لو بور ليبر ديالنا بحال هكا. Et à partir du bord libre, tandis que la hauteur coronaire fait à 30. Donc pour la face proximale, le diamètre du collet, on a dit qu'ici on a 26, donc la moitié c'est 13. La moitié c'est 13. Donc ici. Par la suite, on va mesurer 9 de chaque côté, puisque le diamètre du collet c'est 18. 9 et 9. Donc à partir d'ici. Et bien sûr, les bombées, ce n'est pas les points de contact, mais on parle des bombées. Le bombé lingual du cingulum et le bombé vestibulaire. Le bombé vestibulaire, c'est au niveau du 1 tiers. كاين في 1 tiers هنايا هذا هو لو 1 tiers او سانغيلون كاين في لو 1 sixième لو 1 sixième اللي هو 5 هنايا صافي. من بعد كنجيو كنطراسيو لي كونتور. لو كونتور فيستيبولار قلنا هنا 18 بلس لو 1 tiers. من بعد كيكون ابلاتي كيجي هذا البور ليبر. دونك بحال هكا. من بعد aplati vers le bord libre. Le lingual qui est bien sûr un peu convexe, cingulum, qui est le bombé, il y a le cingulum. Mais le cingulum qui est convexe, par la suite il y a concavité qui est concave. La fossette ou bien flicrette qui est concave. هنايا كترسيو غير الديليميت ديال لا راسين ديالكم هذا نزيدو نبينو مزيان. Bien sûr, le max de bombée vestibulaire اللي هو le 1 tiers plat plus la fossette. Normalement on كنشوفو la crête mais la fossette elle est concave يعني دايره بحال هكا. هنايا le bombé il est convexe ou convexe هنايا. Le diamètre ديال le collet 18. دابا لا بارتي اللي غادي ندوزو ليها غندوزو صافي لو ديغروسيساج يعني هاد لا بارتي كلها شريطه غنحيدوها وغنحيدو هاد لا بارتي كلها. كنبداو بلو كوتو ابلاطر دو بريفيرونس هنايا عندكم ان تيير ياك هذا هو ان تيير ديالكم ياك. نحاول هنا ما نقيسوش كنحيد هنا مثلا غنحيد شوف هنايا ما وصلتش للبوغ ليبر وميم طون ما مشيتش لو بوين دو كونتاكت كنحيد هادشي ديما في لابارتي فيستيبولار ديما ردوا البال لورينطاسيون ديالكم. هنايا حتى لحد لو بوين دو لو بومبي وكنحبس. دونك فاسيلمون كنحاول نكريي هاد مازال ماشي ابلاتي ولكن كنخدم عليه غير كنوريكم زعما لا فاسون باش كتبداو. هنايا حيدت هادي باغ لا سويت في اللانغوال ما حاولناش تراسينا دو ميم فاسون ما تراسيناش الديستال زعما تقدروا تراسيوها الا بغيتو تزيدوا البريسيزيون ديال الديغروسيساج ديالكم. اش كديروا لا ميم شوز لا موتي عندكم 30 هنايا كديروا la même chose 30 هنايا par la suite la moitié et كتعبروا 18 ديالكم هيا. من بعد عندكم في اللانغوال لو 1 sixième presque هو هذا لو 1 sixième ديالكم هو هذا et le 1 tiers le 1 tiers اللي هو هذا
ديجا تراسيناها قبيله. صافي شنو كديروا لو تراساج دو ميم زعما غير باش تكونتروليو لو تراسي ديالكم. هنا لو 1 سيزيام اي باغ لا سويت كتجيبوا لهادشي لهنا. لو بوغي دونك باش نليميتي انايا لا تاي ديال ديفيرونت بارتي. لا ميم شوز بالنسبه للانكوال، هاد لا بارتي كلها خاصها تحيد. كندير بحال هكا اون ريسبكتون بيان سور 1 سيزيام. 1 سيزيام راه بعيد ديال لو 5 كيلو هو هذا. دابا كندوزو لا بارتي ديال اللي هي سو لو بومبي سوا فيستيبولير او بيان لانكوال. كندوزو على لا بارتي اللي كاينه هنايا سو لو بومبي، ها هو لو ان تيير ديالنا. غنحاولو نخدمو هاد البارتي هادي. اش كنديرو سوا كتحيدو بحال هكا، يعني عندكم بحال قلتي الا جينا لهنا غنحيدو هنا في لا راسين ياك. سينو تقدروا ديروا بحال واحد الحاجه بحال هكا. ها هو لو بومبي ديالكم ها هو، وكتمشيو كتخدموه هنا. كنكون ديجا بيان سور لو 30 لي ميزور ديال 30 ديجا ديما خاص، حيت هو لو ريفيرونس ديال كلشي. هنايا الا شفنا باغ اكزومبل لا فاس فيستيبولير ديجا بدات كتبان، كيبان هنايا لا راسين لو بومبي فيستيبولير في انتيير فاس بلا. لا ميم شوز بالنسبه للانكوال، هنا ديجا كيبان لينا هنايا لا راسين، وهنايا مازال ما قديناش. دو لا ميم فاسون غادي هنايا قلنا حتى لو 1 سيزيام. ها هو 1 سيزيام. من بعد لا بارتي سيرفيكال كنحيدوها بحال هكا. واحد الحاجه تردوها ليها البال في لا بارتي لانكوال اللي هي لو 5 كيلو. لو 5 كيلو نورمالمون كيكون ديستالي، كيكون ليجيرمون ديستالي. دونك كتجيو لا مواتي اللي هي هادي، و لو 5 كيلو ديالكم خصو يجي هنايا. كديروا غير اون بتيت خاص بحال هكا باش تردوا ليه البال، ماشي كاع تخو ديستالي، مي المهم ليجيرمون. كيلو ما يكون هنا. ها هي لا مواتيي هنا، وكيكون شويه اون ديستال. صافي غنحيدو دابا لا بارتي راديكولار. دابا بحال قلتي درتو واحد لونكادرومون ولا فوزافي كادغي la forme de la dent. Votre tracé est bien délimité maintenant, donc à 2 os.